Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 33. May aplikar mo't daytoy kada kayo. Masapol nga ayatan titunggal lalaki ti asawa na, akas iti bagina. Masapol mo't araaman titunggal babae ti asawa na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Imbagdag iti daddo mga asawa di tata nagagat na trabaho. Sana kasken ka asadot. Saan mo nga ibaga dayta, Selly? Saan nakasadot? Naira na lang nga awan ti trabaho kita. Ti kunam ket di, masadot ka agsapol iti trabahom. Mangnamnama kalatan ka dagiti tao nga utangam. Selly, Imbag pa ni Pablo ta nagagat ama pa nagtrabaho. Adapay taraken na ababoy. hindi na kumamat ikumpara ka dagiti ka aruba, Selly. Kasano, asaan ka nga ikumpara, kat talagamot asadot ka nga agremedyo iti kwartata. Kas kumaita, awan manen ti maisaang. Huston, sumaradan ka na sumanao. Mapanak iti balay na nanang, taumutang ka ti bagas na. Dayta ti ammom nga ramiden. Sa anak lakuman anak ki asawa ken ka, agbababawi ak. Nalabos mo ti kinaman na nao ti asawa mbili. Nagadayo dito'y balay, nga matimod ko ti panagsasauna, gapo ta nagpigsa. Amamutan ti ugali ni Selly, nanang. Saan nyo lahat ako manigas kaso? Ala, di mon panunutan ti bagas nga alaam dito'y balay. Kukwayon ti bagas. Agyaman ak, nanang. Ala, agawid ka nga rodan. Tama nga nuur-urayan na kantiman na naong asawam. Aday patrabaho ken ka, pari Billy. Anya dayta pare Pablo? Nalaing ka karpintero. Isuasikan ti mga ramid iti pupukan ti baboy ko. Agyaman ak, pare. Nagatang kong dagiti materyales. Kat no adda kurang na. Ibagam kanyak tagatanga kadagos. Uwan, pare. Ay, kaano nga arugyak tagtrabaho? Lulaki di ta dawayamit ha. Mabalin mo ti agtrabaho. O sige, inaklalangin dagiti usarik nga agtrabaho. Nasaya at mat no da pagtrabaho ang Billy. Ibagbagak mo't ngamin ken ka, nagsaya at ti panagbiag da Pablo, gaputa nagagat. Wen, amok daytan. Takanayon nga ibagam kanya, anapintas ti panagbiag da Pablo, gaputa nagagat. Talagamat, apay, ada reklamo? Awan, bakit? Kanayon nga mini ikumpara na kiti sa bali a tao. Saan adakas nga ikumpara ka iti sa bali a tao, tapno mariing ka, katagsapol ka iti pagtrabahuam, anasayaat. Ar-aramidok mo ti amin na kabailakket, Selly. Anya nga ron, no napaidam ti gasat kanyak. Isong awan pa iti masapulak ka natalgad apanggadan. Ay na anak ko, naglaing nga agreklamo ni bakit mo kat agtrab-trabaho ka lang nga rodan. Wan nga ron, nanang. Saya atom kit di ti trabahom kan ni Pablo. Tapno si kanto manen ti alaan na nga agtrabaho iti kulungan ti baboy na. Wan, nanang. Imayak la diti balayo ang nagkape. Tanapan gimatang ni Pablo iti daduma pa yung usarik nga agtrabaho. Saan aparikot day tahbili? Saan abali ta asidagla ti balay ni Pablo dito'y balay? Nasimbang puton, makaalatiw ka adagos iji balay na nga agtrabaho. Wan, nanang. Adapay tinapay di talamisaan. Ingka mangalan, ta isupay nga ibusog mo. Wan, nanang. Agyaman na ka. Mabain na kami niya agmerienda iti balay ni pare Pablo. Ay na. Nagmayat ti pan nakaaramid ti kulungan ti baboy ko, Billy. Talaga nalaing ka karpintero. Agyaman na, pare Pablo. Oh, ato'y tinagsaritaan ta atangdan mo. Ay na, agyaman na manen, pare. Noaddan to manin iparamid ko ken ka. Payaban kanto, Billy. Saan nakakontento iti inyawat mo atangdan mo ken ni Pablo, Billy? Anya? Apay asaan ka kontento? Nagbasit timbagam asweldo man nagtrabaho. Daytay ko madakdakkel atap no makontento ak amangawat iti tangdan mo. Isu nga awan ti asenso ti panagbiag ta. Tadi mo ammo ti dumiskarte. Selly. Ay, diyak amukan ka. No kontento kan iti kastoy panagbiag ta. Siyak, saan? Anya? Nauma akon iti kastoy panagbiag ta, Billy.
Talaga na umakon! Nagasat ka, tanagagat ka na anos ngagtrabaho ti asawa, Marsing. Idinto ta nagsadot ngagsapol ni Billy nga asawak. Nagagatmat ni Billy iti panagkunak, Sally. Nadamot trabaho na, kat saan nga agsardeng. Ti kunam. Umapalak nga rod kada kayo. Ta saan kayo ngagkurkurang iti kwarta? Addan tulat ta. Saan mo nga istoryaan ti kabibiyagyo nga agasawa? Ay na, saan na kamabain amang istorya iti kinasadot ti asawak? Talagamot ngamin anak pili itanaklaan na ki asawa ken kuana. Saan mo kumamutan nga istoryahan ti kabibiyag ta, Sally? Talagamot ngamin, Billy. Amok nga idanon ken kadayta ni kasinsin mo Amarsing. Tamay samot da di a chismosa dito'y lugar tayo. Anya? Ibagampayin na chismosa ni Marsing? Talagamot. Isutin ang istorya ak iti kabibiyag ta. No saan ko machismosa? Di saan na ko mga indanon ken katimbagak? Iso ano kayat mo ti apa? Ibagam lang kadagiti chismosa. Ta sigurado adumanon kadagiti na ichismes. Sally, Sana bale, ta si kamot tinangidanunan ng asawak. No kayat mo, asaan ka nga istoryaan? Baliwam ti ugalim. Aggagat ka nga agtrabaho. Nay, si kamot tinagudong, Bilay. uwan manong astor. Adabasit nat gadak ang nagkarpintero. Isa din magasa kung dito tiyendaan agumatang iti masapsapol. Ay, nasayat mo kasta. Tutlawan mo ti may bagbaga ti asawam aman na nao. Uwan nga ron. Mababayinak pa yan. Taamuyo amin na mapaspasamak iti balay mi. Gapot ay istoryahan ni Sally. Sana rumbang nga istoryaan na ti kabibiyag yung agasawa. Asawa na kapaimot amisma ungam perper dyan na ka. Uwan nga ron. Kanayon na nga ibagay ti sabalya tao. Ba nagasana nasaya at Mano, mala. Nunalpas ka na nakitsinda. Makigiddan ka na kanyak. Tada jay motorsiklo ka nagluganag. Ay na, awan at talaga ti amom, Billy. anya man na iti pagpungpung tutam, Sally. Gimatang kalangarudan iti iprito abango. Saan ka mat agimatang iti mantika? Nalipatak bakit? Anya nalipatam, ti kunam kitde, nagudong ka sa bali ti pampanunutom. Anya? Napan kalakimita iti napinta sa babay, jitsendaan. Una yung dagit ang ibagbagam, Sally. Awan ti kinapod no dagit ang ibagbagam. Magtalna ka man. Ha! Amamukan. Nausum ka kumita ka dagiti napudaw. Naka-shorts iti nakiting kan sikse. Mabalin ka di. Sumardeng kan. Nagadun timbagam. Inak gumatangan iti mantika. Tay prito mong tibangos ang nagatang ko. Ay, kaasimot ni kasinsin Billy antitiryang. Wan nga rod, Marsing. Kaslapay kit din awan ti am-am mo ni Billy. Taka na yun a kontraan ni Sally ti tunggal aramiden na. Ngarud saan anawayan ni kasinsin Billy iti rumbang ko mga aramiden na. Tadilawan mo ti asawa na. Diyak kaya't ababalawan ni Billy. No apay ani Sally tinapili na nga asawaan. Sana na may sublipay ti panawon. Wan ngarud anti, adda ditan. Iso nga anusan latan ani kasinsin Billy ti kinaman na naon ipagseli. Imal-aldawan ngam nakaidakakit din dita sofa, Billy. Nasakit namin ti bagbagik. Bakit? Ne, jak to pa ibaga na sakit ti bagbagik ngagtrab-trabaho diti balay. Ay, jak kaya tadang ganda itang ibagbagam. Talaga ang maditirik nak, Sally. Makagurgurigorak. Bumangon kakit di dita. Siyak to pa'y katwat-wat-watat ti bagik. Jak kaya't atarak nun ti sakit ko. Sally, Walang arudon ti aramidam si kapay lati ag sakit. diyak kabalan ti bumangon. Bakit? Pasensya ka na. Talaga kayat ko tagin na. Anya, awan mo ti trabahom, kaya't mo ti agina na. Sally, Ay, agpampambar ka laeng, tapno saan ka makatrabaho. sa anak nagpampambar. Bakit? Talaga ang maditirik nak. Ipag na siguro ti gurigor. Hay, una yan aya, tagsakitan tay sadot nga sawak. Awan lang arudon tinasayat, apa nagbiag may, agsakit paylaang. Apay asan matan arumrumwar ni Billy, Sally. Diyak amo ah.
Kasarsarita ka ana imbag, jak kaya ti tinor ti panagsaritam. Apay nga min asyak ti pagdamagam. Damagam iti anak mo no apay asaan arumrumwar. Asawa na ka ti anak ko. Rumbag laang nga ammom ti mapaspasamak kan kuana. Di mapan kay Jabalay. Taday jay ni Billy nga anak mo. Saan ka nasaya at amanugang Seli? Ay saan ka mo't anasaya at akatugangan? Bastos ka at talaga. Si kati bastos nga agsasao. Saan asyak? Anya. Di dakman kasarsarita. Di amom nga takat mabutangakan ka. Ay totopan kan tupay nga uray inanakan ni Billy. Anya. Nailawlaw anak laang anak ki asawa iti anak mo. Awan serbina day diya tao. Saan na nasaya at impakitam ka ni nanang ko, Sally? Awan pa nagraam mo iti nakaikamangam. Nagturod ka mo tan ngagsao iti kasta? Kanunungam di bastos nga inam? Anya, bastos ko nam iti inak. Talaga mo ta bastos? Agpada kayo nga awan serbina. Agsaksakitak, Sally. Di nakpayam mo nga si kasuan. Sigapay tadaganas na mga ibagang awan serbiti inak. Kat, anya nga ron ti kayat mo ita? Sally, Kayat mo nga gapat ha? Kayat mo? ibagbag Boston! Ibagam lang no kayat mo ti apat ay paikokan ka. Sa anak amabutang kan ka. Di na Ay. kitaan iti kasta, Marsing. Ultimo ti bakat saan mo arinispeto. May sakamot. Agpapada kayo aman nakibiyang. Tubngarak ti panangapam kini antiteryang. Anya? No naturod kang agsao, naturod akmat. Ah, kasjay. Kayat mo ti apa, Marsing? Jak kayat ti apa. Ngem no asutom ti pungtot ko, saan kang atrasan? Kasta? Wan, gapo ta isakit ko ti kasinsin ko. Kastamatan iti panang bastos mo kini antiteryang. Nagadupay lasa, om. Ha! Gamatak man lang ang tibuok mo! Anay ko! Pinungutakit din! Tayo to'y mat! Anay ko! Kalpot ka ita! Saan mo kumalatan at tinutupan ni Seli, Marsing? Jak kabutang day aseli, anti. Kasano no awan tinakakita kada kayong agap-apa iti paraangan. Amang ano naglinawan kayon. Talaga kasta ko mati mapasamak. No saan anaganawan ni Pablo, anti. Anya. Talaga napunwanak matan iti day babae. Naglaing agsaw. Imbag ko man no saan na nga istoryaan ti kabibiyagda kini kasinsin Billy. Nasayat mo, tanagimbag kan. Matulungan ako ng agtrabaho, tanay, awanan ti kanunta. Sally, Anya man ti kahit asawan ti panagsannaay mo, Billy. Nagdagsan ti panagbiag no sannaay ka sannaay. nadagdag sen ti panagbiag, no ti asawam kat dakas ti aramid na. Anya? Sungbatan nakitan iti kasta, Billy? Ti ammo mga takadyak amo ti naramid mo iti kasinsin ko. Binastos mo pa iti inak. Anya? Napatpatag ti inak ngam iti si Kaseli. Ha? Asawa kang agpaiso. Ngam jak pulos na rik na ti panangipatag mo kanya. Anya? Nagan-ano sakit ti mati nga ugalim. Naglablabas kan. No saan ka pa'y lang agbaliw. Nasa isaya at pa'y nagsinatalangan. Anya? Wan Seli. No awan ti panangipatag mo kanyak. Agsinatalangan. Billy, Total. Si kamot lang ti kanayon amang ibaga na ilawan ka lang anak asawa kanyak. saan? Saan, Billy? Hindi mo ko maramidon dayta. Anya ti kahit mo asawan. No anya man dagiti imbagbagakan ka idi. Pakawanan nak. Diyak kaya ti makisinakan ka. Ikanak ko may tigundaway kung agbaliw. Ipanagnak ko kan kangayayatan ka. Pangaasim ta saan tang agsinsina. Pakawanan da kadagiti nagbasulak. Ayatan kan ipatag ti asawa. Kan liklik kan met ti kinatangsit. Tapno nasaya at latta ti panaglalangan iti pamilya. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Bolyeser.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.